Hk'e htaˇ mehˍ, maˇ mawˬ leh taˍ to mehˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ shu k'aw mawˇ gaˇ chi htaˇ maˇ htaˇ e mawˬ leh mehˍ. Maˇ mawˬ teˇ nyi na k'oˍ yaˇ gaˇ gu leh yuˬ lo gaˇ ve, ngaˬ chehˇ lawˬ mehˍ hk'e te a. Teˇ laˬ ve liˇ hk'a dehꞈ ha leh ve liˇ hk'a dehꞈ awˬ lawn tcuhˉ taˇ awˬ cawˬ nuˇ taˇ te. Teˇ leh teˇ hpaˍ le, ngaˬ teˇ leh tawˇ nyi naˬ leh taˇ te hk'e te le, laˇ shawˍ maˇ cawˬ yaw. Taˍ la, taˍ la. Ehˉ maˇ, ehˉ bon ehˉ maˇ piˇ. Ehˉ bon ehˉ maˇ te kehˬ dawˇ piˇ. Yaˇ nyi nyi teˇ g'aˇ maˇ teˇ g'aˇ taˇ te hk'e te laˇ shawˍ maˇ taˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ kaꞈ kaꞈ te hk'e tcuhˉ laˇ shawˍ te hk'e te laˇ mawˬ hk'e. Yaˇ paˉ laˬ yawˇ teˇ naˇ leh hk'e te maˬ yaˇ maˬ hk'e maˇ heˆ yoˬ. Teˇ taˇ ve yoˬ, a la mi ve awˬ hk'aw suh hk'aw suh leh taˍ lawˬ ve, a meh gaˇ yoˬ, hk'aw suh yaˇ kaꞈ tiˉ yaˇ. G'a g'a ve awˬ g'a g'a, g'a g'a kaꞈ ve, g'a ve g'a ve, hk'e maˇ ceh maˇ mawˬ pehˇ maˬ g'a ve g'a ve, g'a shaˍ ve g'a ve te maˬ ve a maˬ g'a ve pa g'a ca pa taw ca ve a, kaꞈ k'oˆ kaꞈ te g'a. A meh awˬ teˇ htawˇ teˇ hpawˇ teˇ htawˇ ve, shiˉ kehˬ leh shiˉ taˇ yehˬ ve, maˇ daꞈ yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ teˇ yaꞈ teˇ hpaˍ shawˍ shiˉ tawˇ kehˬ leh daꞈ yaꞈ ve teˇ hpaˍ yaˇ kehˬ yehˬ ce. A nyi teˇ yaˇ teˇ piˉ yaꞈ nyi mvuhˇ daꞈ mvuhˇ yaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi naˆ daꞈ yoˬ leh leh hpaˍ teˇ hpaˍ, a nyi maˇ tiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ shawˍ shiˉ tawˇ kehˬ yaˇ yaꞈ maˬ yaˇ nyi kanˉ nawˬ htaˇ cawˬ ve awˬ bawˇ yehˬ awˬ ve teˇ hpaˍ leh yaˇ yuˬ hkanˍ leh yaˇ ceh hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, shiˍ teˇ hpaˍ yaˇ kehˬ yehˬ ve, g'a yaw bu teˇ hpaˍ, a hpehꞈ k'aw a viˉ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyi, kuˉ daꞈ, yaw daꞈ yeˬ, dawˇ daꞈ, yaꞈ daꞈ yeˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ yaꞈ teˇ hpaˍ shawˍ yaˇ hkanˍ leh shawˍ piˇ yoˬ pa taw, yaˇ nyi ve oˇ hk'e shawˍ taˇ cawˬ ve, a nyi, a yuˬ chi teˇ lawˇ g'awˬ, saˍ laꞈ dawˇ ceh g'aˇ shuˍ a, a nyi ve teˇ ceuˬ yaw laˇ mehˍ, kaꞈ nehˉ te a, yawˇ ve naˆ maˇ dawˇ te te maˇ ve suhˍ ve. Yaˇ teˇ pawˆ hk'aw suh suh a leh viˉ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh yaꞈ nyi ve neˇ naˆ yehˬ awˬ hk'oˆ maˇ suh mehˍ. A nyi viˉ maˇ taˍ yehˬ awˬ hk'oˆ a nyi yawˇ maˇ suh mehˍ. A nyi awˬ pon ha leh tuˬ, a nyi awˬ pon chehˇ sha tuˬ awˬ daꞈ tuˬ awˬ bon teˇ hpaˍ a nyi awˬ pon suh yaˇ maˬ ve pa taw, a nyi miˬguiˬ hkawˇ lo suhˍ shaˍ dawˇ leh nyi naˆ dawˇ sheˍ teˇ daꞈ yaꞈ daꞈ yehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, beˬ daꞈ kaꞈ daꞈ yehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'oˆ mehˍ. A nyi awˬ hk'e suh cawˬ mehˍ awˬ hk'e pa taw yaˇ nyi kanˉ ve cawˬ leh ha leh viˉ nyi ma cawˇ cawˇ ve hk'e la kuiˉ yehˬ yoˬ. A nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ te yaˇ pa taw a htoꞈ le, uˉ yaˇ yawˬ yaˇ tawˇ yaˇ te yaˇ hk'e cawˇ ve yoˬ. caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ hteˇ yaꞈ lehˬ, zuhꞈ yaꞈ k'aˇ yaꞈ yawˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le cawˬ heˍ yaꞈ awˬ hk'e maˇ hkawˇ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ nyi uiˍ laˬ teˇ ceuˬ mehˉ pa taw leh, mvuhˇ naw hu hk'aˇ pa taw